UMzantsi Afrika ukhe wathi waphanya ngokuhloka ngolwesibini izindaba zokokuba kukhutshwe isigunyaziso sokunqakula kuvalelwe unobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule. Okuna njengoko wayeyinkulu baphathiswa waseFreystata wazalela ndle unika ingqwalasela kwimiba edlumzi efana nobandela waseFred Dairy Farm. Amagqwetha kaMagashule ke athi azama ukufumana ingcaciso ngesi sigunyaziso. We have an instruction to engage with Advocate Batoyi, Advocate Grenier, as well as the Hawks, to find out if this article has any truth into it. ANC ayikafuna ukuphuma elubala ngempendulo de ifumane zonke iinkcukacha. Once the ANC has gathered and established all the facts, the organization will be able to pronounce itself fully. Ukanti ke iHawks ziyakhanyela kokuba siyaphila esi sigunyaziso. We believe that this is a deliberate move to undermine the integrity of the Hawks. Inkcubabuchopho zithi kukhona ungathi kunzulu okungqamene nezepolitiki. A very complex political play, in which case Ace Magashule is realizing that the net is getting smaller in a sense of people around him, especially the focus on the Free State. We should celebrate as a country that the actions of law enforcement agencies happen despite the signaling of ANC factional tactics. Ukanti ke iHawks ziqinisekisele kokuba kusawubanjwa abanye abantu ngokukhawuleza nje. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.